Bonjour hei bei Miersch TV. De Maart, dat ass zanter ëmmer schonn eng Plaz wou natierlech Wuere verkaaft ginn, mee awer och eng Plaz wou d'Leit aus dem Duerf zesumme kommen an wou also d'Gesellegkeet gefërdert gëtt. A genee dat ass och Sënn an Zweck vum Maart deen Gaart an Heem vu Biereng eemol de Mount organiséiert. Dëse Maart geet op e Leader-Projet vun der Regioun Lëtzebuerg West aus dem Joer 2014 zeréck. De véierte Mee war deen éischte Maart fir dës Saison an dee war ausnamsweis ënner Daach. D'Wieder hat et guer net gutt gemengt mam Porrette-Club vu Biereng an dofir ass d'Maartsaison net wéi gewinnt zu Biereng am Schoulhaff ugaangen, mee an der Hal Iewescht. Bëssen ongewinnt fir ee Maart, mee ganz vill Leit waren awer um Rendez-vous, ënnert anerem fir Planze fir de Gaart erauszesichen. Mir si vum Forum pour l'emploi a mir verkafe vu Blummen bis Tomaten, Zaloten, Ënnen, Kraider, alles wat ee sou brauch fir de Gaart. Gefrot si ganz vill eis Jongplanzen, also Zaloten vu Batavia bis Laitue, eis Tomate si ganz vill gefrot, d'Äerdbärplanzen an natierlech eis frësch Kraider, déi vun eis alleguer, also vum Kär aus gezillt ginn. Et gëtt dann vum Kär bis zur Planz gëtt alles bei eis an der Zär op der Hand gezillt. Nieft de Planzen gouf et awer och eng ganz grouss Auswiel un Uebst a Geméis, net am Plastik agepaakt natierlech, wéi hautdesdaags leider ëmmer méi dacks am Supermarché, mee frësch an et kann een et direkt schmaachen. Ech sinn u sech Biringer an ech weess, dass dee Maart gëtt. Mir waren nach ni hei an haut hu mer gesot, sou elo gi mer endlech eng Kéier dohinner. An haut gëtt et och nach z'iessen hei. Du hu mer eis ugemellt fir z'iessen an fir, jo, geduecht, kucke mer mol wéi se d'Saachen hei ubidden. Dat ass awer anesches wéi am Supermarché an et schmaacht gutt. Alles geschmaacht a probéiert an dann och gutt akaf. Et ass elo fir d'éischt Kéier, dass mer dat elo esou gemaach hunn. Ech hu soss alt geduecht, an der Stad ass jo och e Maart, mee da muss ee vu Miersch oder vu Biereng an d'Stad fueren an Dat, dat mécht een dann awer net esou direkt, da fiert ee léiwer an de Supermarché mat 3 Kanner oder et léisst een d'Kanner doheem. An jo, dat hei ass elo esou e bëssen eng Sortie familiale, géing ech soen, fir e bëssen zesumme erauszekommen, sech dat unzekucken. An jo, hei kann een, kann ee mat de Leit schwätzen, si erklären engem, ech hunn dohannen Planze kaf an ëm Rot gefrot, wéi kann ech dat maachen, wou setzen ech se? An hei kann een d'Saache schmaachen oder och froen, hei, wéi, wéi kann een déi verschaffen? An dann Ass dat eppes anesches wéi am Supermarché? Lokal, regional, ganz vill Lëtzebuerger Produiten kritt een um Maart zu Biereng. Ech sinn e Beiefritz, ech verkafe Beieproduiten aus dem Beiestack. Ech hu meng Beiestäck op der Musel stoen an hunn och, sinn och Revendeur fir aner Beieproduiten. déi der och a verschiddenen Butteker zu Lëtzebuerg ze kafe kritt. Bei mir kritt en Hunnegdrëpp, Hunnegwäin, Hunneg an da verschidde Crèmen, Kosmetik, Lëppestëfter, Seefen, déi handgemaach sinn. En Deel maan ech selwer, dat steet dann och dropper, an ech sinn och Revendeur fir verschidden aner Produiten aus Däitschland, déi awer an Europa produzéiert ginn. Momentan geet de Beie gutt. Mir Beieleit kucke jo no de Beien, dowéinst geet deene gutt, et ass méi d'Wëllbeien, déi keng Lobby hunn, déi no hinne kucken. Majo, mir kommen hei vun der Ourdaller Equipe. Mir verkafen eis Ourdaller Produkten, dat heescht, Dir gesitt jo hei Ueleg, Moschtert, mir hunn eng Béierdrëpp, e Béierlikör gemaach an esou virun. Mir hunn eise Wëllkar-Miel, Wëllkar-Nuddelen, déi sinn och ganz gutt. Mir hunn eisen Ourdaller, gudden Ourdaller Moschtert. An dann maache mer verschidde Kären, verschidde Kären wéi Hanfkären, Mohnkären, Läinkären, Moschterkären, jo alles wat een esou op engem Maart esou brauch, gell. Mir hunn Rezeptbicher, datt d'Leit gesinn, wat se kënnen, wéi se hir Artikele kënne baken, hir Waffelen an hir Kniedelen an alles. A wat et soss vläicht net op Mäert gëtt, de Maart vun Gaart an Heem vu Biereng, dat ass och eng Zort Duerffest. Déi éischt Kéier, datt mer eise Maart halen, da maache mer dat och ëmmer mam Eessen, datt e ka bestellen. Déi anere Maart, do kritt een och ëmmer eppes ze eessen, do gitt einfach gegrillt, dat si Mettwurscht, de Thüringer an Hamburger hu mer dann. An mir hunn dann och Kotlett fir ze grillen. An dann ass fir Gedrénks ass och nach gesuergt. Dat ass ëmmer e ganz flotten Nomëtteg, dee mer dann hunn vun 11 bis zwou, wou déi Duerfsleit gutt beieneen kommen. An jo, déi aner Leit sinn natierlech och wëllkomm. Et kommen. Et ass ëmmer eng flott Ekipp, déi do ass. Wéi Der gesäit elo an der Hal och, do gesitt Der och vill Leit, déi do sinn. An elo fänkt et geschwënn u mat Eessen. An jo, et ass einfach flott fir am Duerf, datt mer d'Duerfsleit e bësse beieneen kréien, aus de, och aus Méisdorf a Pëtten an Essen. D'Mierscher sinn natierlech och wellkomm. Deen éischte Maart vun der Saison war also trotz dem Reen e groussen Erfolleg an deen nächsten, deen ass schonn den éischte Juni, hoffentlech dann awer mat Sonn an am Schoulhaff zu Biereng. Wann der den eelefte Mee zu Miersch ënnerwee waart, dann hutt der mat Sécherheet Musek aus dem Park héieren. Do hunn nämlech eng ronn 150 Juegdbléiser Zesummen an och beim Championnat International de Trompe de Chasse géintenee geblosen. Och wann natierlech d'Freed um Instrument an d'Frëndschaft am Mëttelpunkt stoung, goung et awer och drëm sech op internationalem Niveau ze moossen. Ech hunn elo Juegdbléiser gesot, mee ganz richteg ass dat net. D'Juegdbéiser, dat si Leit, déi ginn op eng Juegd, déi blosen den Tableau de chasse, wann do e Réi läit oder wann e Schwäin do läit. Dat maache mir och, awer ganz, ganz selten. Mir blose flott Masse, Concerten, aner Saachen, mee net, dass mir elo reng Juegd sinn. Dat do war fréier bei de Chasse à courren, wou da mat Päerd, mat enger Meute vun Hënn, ass do dann hannen engem Hirsch oder engem Wëllschwäin oder engem Fuuss ass dat no, sinn d'Hënn hunn déi dann opgedriwwen, dann ass dat op immens ville Kilometeren dann gejot ginn an déi Trompe waren am Fong do fir dann, datt een deen aner erëm sech erëmerkannt hu wou se waren, well dat gi jo Kilometer mat de Päerd, an op eemol hu se sech déi eng oder déi aner verluer an dann mat der Trompe huet een deen aner dann gesot, hei sinn ech an dann si se erëm zesummekomm an dat war och fir datt d'Hënn ze guidéieren, datt déi och erëm sollen zesummekommen. D'Wieder hat et net gutt gemengt mat de Bléiser, mee dat war de Sonneuren awer zimmlech egal. Si hu géint d'Konkurrenten a géint de Reen geblosen, bis d'Sonn och alt mol erauskomm ass. Championnat heescht natierlech och, dass muss tranchéiert ginn, wien dann elo dee Beschten ass, an dofir war d'Jury zoustänneg. Chacun un peu ses critères, il y a des critères techniques comme la, la justesse, la précision, il y a aussi des critères musicaux comme la manière d'interpréter une fanfare, la, la rapidité, la cadence et surtout l'image que ça en donne, est-ce qu'elle nous fait rêver ou pas. Globalement c'est ça, mais chacun a ses points forts et ses points faibles. Et war wéi gesot zäitweis Wieder, wou een mol keen Hond géif virun d'Dier schécken, obschonn och Hënn waren um Rendez-vous. Mee ouni Prabbeli, zum Deel bei Schloreen ze spillen, huet dat da keen Afloss op d'Performance? La trompe peut se pratiquer par tous les temps, on a l'habitude de la pratiquer beaucoup en extérieur. Ça peut être par temps très chaud, on a déjà connu des concours avec plus de de 30 degrés en tenue complète. Aujourd'hui ben il fait froid et il pleut donc est-ce que c'est plus difficile pour autant un petit peu C'est sûr que ça, ça, ça n'aide pas le concurrent à, à être à l'aise quand il a froid et quand, quand, quand il y a de la pluie. Euh, mais grosso modo, euh, si on est bien entraîné, on est capable par tout temps de montrer ce qu'on sait faire et d'avoir un niveau relativement constant. Wéi ee gesäit, sinn déi Trompes de chasse Instrumenter ouni Tasten. C'est un instrument qui est assez difficile, sur lequel c'est un instrument naturel sur lequel il n'y a pas de, de touche ni de piston, euh, où nous devons faire les notes euh, avec euh, la pression émise euh, par son souffle, par la vit c'est la vitesse de l'air qui va faire en fait monter ou descendre la note. Dat heescht, mir hunn eng Schoul, kann een sech do mellen an da kann een dat léieren. Mee ech muss Iech vu viran soen, et dauert e puer Joer, bis een et kann. Mir sinn och am Gaang mat der UGDA e wéineg ze schwätzen an och mat aner Gemengen, fir dass mer eng, dass mer méi Jonk erunzéien, well Ech mengen, wann ech 47 Joer President sinn, da ginn ech och net méi jonk. Et gouf an der Haaptsaach Trompe de chasse geblosen, mee heiansdo huet een och Gruppen héiere sangen. A firwat ass dat gutt? Eh bien en fait c'est simplement pour économiser nos lèvres parce que l'embouchure de l'instrument est un petit peu coupante au niveau des lèvres et donc pour essayer d'économiser nos lèvres, on prend le temps de chanter toutes nos fanfares dans les différents pupitres. C'est préférable de chanter juste pour pouvoir sonner juste. An da si mer nach gewuer ginn, dass all Wëld säin eegent Lidd huet. Dat heescht, et gi Fanfare d'animaux, an dat si 55 Stéck, et gi Fanfare de circonstances, mee et sinn ongeféier 3.000 Stécker, déi et ginn, déi geschriwwe sinn. Nieft den offizielle Concoursen, an also dem Championnat, gouf et awer nach ee speziellen Challenge. Si hunn e Stéck geschriwwen, dat heescht La Guy Wagner, dat ech sinn, fir mech ze honoréieren, well ech esou laang President sinn a vill fir d'Federatioun gemat hunn. An all Grupp, déi elo kënnt, déi muss d'Guy Wagner spillen. A fir déi bescht Grupp an dësem Concours gouf et och ee ganz spezielle Kaddo, De Chef vun deem Grupp krut säi Gewiicht a Form vun Schampes mat heem. D'Championnat, wat vun den Trompes de Chasse Saint-Hubert vu Lëtzebuerg, mat der Ënnerstëtzung vun der Federatioun aus dem Benelux an der Gemeng Miersch organiséiert gouf, war e flotten Erfolleg An d'nächst Joer hunn d'Sonneuren da Rendez-vous an der Belsch. An dann hu mer iech nach puer Biller matbruecht vun engem Gebai, wat déi lescht ronn 60 Joer d'Bild vu Miersch mat geprägt huet a wat awer deemnächst der Vergaangenheet ugehéiert. Dir wësst et, den Agrozenter gëtt ofgerappt, d'Kärenhal déi ass scho fort An an de nächste Stonnen oder Deeg wäert och den imposante Silo lues a lues ëmmer méi kleng ginn. Op dësem Site entsteet jo ee ganz neie Quartier vu Miersch a mir wäerten Iech dee Projet mat Sécherheet hei op Miersch TV och am Detail nach virstellen. Hei mol lescht Biller vun deem nach bal ganze Silo. An domadder si mer bal um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Dir wësst et, et bleift nach déi hei Rubrik. Eisen Agenda also, an Dir kënnt eis ganz gären Är Manifestatiounen aus der Mierscher Gemeng eraschécken. Schéckt eis déi op déi E-Mail-Adress, déi elo hei ënnen ageblent gëtt. A schonn dëse Weekend, do ass eng lass zu Rolleng beim Bauer Kass. Freides de 17 Mee um 5 Auer geet et lass mam Apéro a vun 7 Auer un sinn da live Concerten. Sonndes ass d'ganz Famill op den Haff Kass invitéiert, wëll do ass Animatioun fir Grouss a Kleng. Musikalesch kann och jiddree matmaachen bei der Jam Session. Also paakt äert Instrument an och är Kanner an a kommt e Sonndeg all bei de Bauer Kass op Rolleng. Et ginn och Visite guidéeë vum Haff gemaach. An dir kritt Freides a Samschdes lokal an Bio Produiten z'iessen, natierlech Fleesch vum Haff, mee awer och fir d'Vegetarier an Veganer ass beschtens gesuergt. Dat Ganzt ass organiséiert vun der Events in Mersch asbl an dat Bescht, et kascht Freides a Sonndes keng Entrée. Mir gesinn eis also hoffentlech de Weekend beim Bauer Kass, wëll do ass eng lass. Voilà, a mech sidd der och elo lass, wëll dat war et fir haut fir eis Emissioun, déi vum 15. Mee 2019. Fir all Kritiken, fir all Remarken, fir all gutt Ideeën kënnt der eis ganz gäre schreiwen op eis E-Mail-Adress, déi gesitt se hei ënnen ageblent. Fir haut soen ech iech villmoos Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.